Аефир аҿы иҟоуп амҽышазтәи информациа-аналитикатә дырраҭара «Амчыбжь ахҭысқәа». Сара уи амҩаԥгаҩ Фатима Џьапуаԥҳа. Абзиара шәымаз. Акыр иаԥсоу ҳахәаԥшцәа, ҳдырраҭара аҳәаақәа ирҭагӡаны ҳара ҳарзааҭгылоит амчыбжь азы имҩаԥысыз ахҭыс хадақәеи иактуалтәу атемақәеи. Ҳдырраҭара иахьатәи атема хада: сентиабр 8, 9 рзы ҳтәыла аиҳабыреи акультура аусбарҭақәеи, абизнеси, арҿиаратә наплакқәа рхаҭарнакцәеи, иара убас аҟазареи акультуреи знапрылаку Урыстәылатәи аекспертцәеи злахәны Аҟәа имҩаԥгаз «Аԥсны акультура актуалыртәреи аиқәырхареи» ҳәа захьӡыз астратегиатә сессиоуп. Ари атема инарҭбааны алацәажәаразы ҳасас иааира ҳазыԥшуп. Уажәазы ишәыдаагалоит иҳаҩсыз амчыбжьазтәи ахҭысқәа. Ажәа лымоуп урҭ рыхҳәааҟаҵаҩ Илона Гәыгәыхьиаԥҳа. Сентиабр 7 рзы академик, адунеи аҟны зыхьӡ еицырдыруа аматематик, зусура жәларбжьаратәи азхаҵара амоу Алеко Гәарамиа 75 шықәса ихыҵит. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба Алеко Гәарамиа ииубилеи идныҳәало изеиӷьеишьеит агәабзиареи анаукатә усураҿы ақәҿиарақәеи. Алеко Гәарамиа Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара ианашьаразы аусԥҟа инапы аҵаҩит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада, Аԥсны иреиҳау аҵара арҿиараҿы хаҭалатәи илагамҭа дуи азыҟаҵара бзиа змоу акадрқәа реиҵааӡареи рзы. Сентиабр 7 рзы Аҳәынҭқарратә еилахәыра «Амшын Еиқәафымцамч» адиректор хада Аслан Басариа дырԥылеит аилахәыра «Хиундаи Болгариа» ахаҭарнакцәа. Ари аилахәыра аус ауеит Асовет Еидгыла аныҟаз аамҭа инаркны, иагьҭрыжьуеит атрансформаторқәа рзы аиқәыршәага ҷыдақәа. Аиԥылараҿы ирылацәажәеит Амшын Еиқәафымцамч иамоу аҭахрақәа рызҵаара, хьыӡҳәала атрансформаторқәа реиҭашьақәыргыларазы ахәҭақәа Аԥсныҟа раагара. Сентиабр 7 рзы агәабзиарахьчара аминистр атәыла ахәышәтәырҭақәа рҳақьым хадацәа алархәны имҩаԥигеит аилатәара. Иазгәаҭоу ноиабр мзазы атәыла ауааԥсыра рдиспансеризациа инамаданы. Агәабзиарахьчара аминистр Анзор Гов иҳәеит апрограмма анагӡаразы аҭакԥхықәра аҳақьым хадацәа ишрыдло. Ноиабр 1 инаркны адиспансеризациа хацыркхоит, уи алагараны иҟоуп Тҟәарчал араион ала. Сентиабр 7 рзы аспирантуреи абакалавриати амагистратуреи ирҭоу рзы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы аусура хацнаркит аҭҵаарадырратә школ. Уи мҩаԥысуан ԥшьымш рыҩныҵҟа, алекциақәа ирыԥхьон Ростовтәи Аладатәи афедералтә университет аҟынтәи аҵарауаа ԥшьҩык. Ашкол аусура аҳәаақәа ирҭагӡаны уи азыӡырҩцәа рзанааҭтә дырраҭара ашьҭыхразы акурсқәа ишырхысыз ала аршаҳаҭгақәа роуит. Сентиабр 8 ашьыжьнаҵы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада дырҭааит Очамчыра араион анхамҩақәа. Рауль Ҳаџьымба иара убас дырҭааны ибеит Аӡҩыбжьа аӡеихшарҭатә ҭыԥи, Ӷәадатәи, Тамшьтәи, Ԥақәашьтәи, Кәтолтәи абжьаратә школқәеи араион асоциал обиектқәеи рҭагылазаашьа зеиԥшроу. Гәыԥ ақыҭан имҩаԥган анхацәеи араион активи злахәыз аизара. Уаҟа дықәгылеит атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба. Сентиабр 8 рзы Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Анзор Гов иҳәеит Гәдоуҭатәи араион хәышәтәырҭа аусура ишалаго ҳазну ашықәс октиабр мзазы. Аха уи иажәақәа рыла, макьаназы аҟәшақәа зегьы аусура иалагаӡом, уи зыхҟьо иахәҭоу амедицинатә мыругақәа рзымхара ауп. Убри аҟынтә раԥхьа иаарҭхоит ахәыҷтәы аинфекциатәи атерапевттәи аҟәшақәа. Иара убас аусура иалагоит ацхыраара ласы адкыларҭа. Араионтә хәышәтәырҭа аиҳаб ҿыц дҟаҵоуп Ҳаџьараҭ Шамба. Сентиабр 10 рзы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба имҩаԥигеит ажурналистцәа рзы апресс-конференциа. Уи иазкын атәыла аҩныҵҟатәи адәныҟатәи, иара убас асоциал-економикатә ҭагылазаашьа. Ирацәан ажурналистцәа иазызҿлымҳаз азҵаарақәа. Аҳәынҭқарра Ахада сааҭки бжаки инарзынаԥшуа ажурналистцәа рызҵаарақәа рҭакқәа ҟаиҵон. Апресс-конференциа ахыркәшо Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит ажурналистцәеи иареи реиԥыларақәа лассы-лассы рымҩаԥгара игәы ишҭоу. Сентиабр 10 рзы аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Шамиль Аӡынба аҳәамҭа ҟаиҵеит атәыла аҩныҵҟатәи апаспорт ҿыцқәеи анхарҭа шәҟәи рыҭара аус ишнахахо октиабр мза аҟынӡа. Иахьазы Аԥсныҟа иаахьоу 60 000 паспорт роуп. Иара 60 000 цыра иҵәахуп. Уи уажәы иаартны аԥхьаӡара анира иҳаламгеит, избанзар, уи нас иара иаазышьҭыз анааилак, убырҭ дареи ҳареи еицыԥхьаӡаны амҩа иқәаҳҵон. Хара имгакәа, даҽа ҩымчыбжь, хымчыбжь раамышьҭахь иаанхаз 240 000 цыра, уи атәылауаҩ ипаспорт 180, иаанхаз 40, уи ари анхаразы азин шәҟәы, вид на жительство ҳәа зыҳәҳәо. Вот, абыржәы уи иара ахаҭа паспорт, аха аҭара макьана ҳалагаӡом, избанзар, ҳаҿуп уажәы абри аҿыц система аҭаразы аԥҵара. Уи асистема макьана имазеиӡам, убри инамаданы иара шьҭазаауеит, убри ҳаналгалак инаҳагӡоит. Сентиабр 10 рзы, 1992 шықәса раԥхьа дҭахеит апоет, ажурналист, аиҭагаҩ, хатә гәаԥхарала Аԥсны еибашьуаз Александр Бардадым. Апоет 1984 шықәса рзы дҭалоит Горки ихьӡ зху алитературатә институт аиҭагара аҟәша, аԥсуа гәыԥ дахыԥхьаӡалан. Анаҩс уи иҭиҵаауан абызшәа, аԥсуа жәлар ркультура, ртрадициақәа. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан раԥхьатәи амшқәа рзы Аԥсныҟа даауеит корреспондентк иаҳасабала. Аҭыԥан уи иҽрымаидоит хатә гәаԥхарала еибашьуаз. Александр Бардадым деибашьуан Гәымсҭатәи ахырхарҭаҿы. Уи далахәын аԥшыхәратә гәыԥ, данҭаха ашьҭахь ианашьоуп Леон иорден. Сентиабр 10 рзы Аԥсны аԥыза-министр Артур Амқәаб ихантәаҩрала имҩаԥысит аиҳабыра реилазаара аилатәара. Иалацәажәеит Аԥсны Ахада иусԥҟа инақәыршәаны аҳәынҭқарратә абиуџьет усбарҭақәа русзуҩцәа рхыԥхьаӡара армаҷра аҳәынҭстандарт аҟны ишымҩаԥгаз атәы. Аиҳабыра убасгьы ишьақәдырӷәӷәеит априватизациа ззырураны иҟоу ахыбрақәа рсиа. Сентиабр 11 рзы Аԥсны атәылахьчара аминистрра иреиҳаӡоу азеиԥш командаҟаҵаратә арратә ҵараиурҭаҿы сынтәатәи акурсантцәа ҭоуба руит аԥсадгьыл ахьчара ишазыхиоу азы. Аԥышәарақәа ирхысны маха-шьахала арымаҭәа аныҟәгара иақәшәоз роуп актәи акурс ахь ирыдыркылоз акурсантцәа. Дара ҭоуба шьҭарҵон Аԥсны амаҵура ишазыхиоу азы. Сентиабр 11 рзы 12 шықәса ҵит иналукааша аҵарауаҩ, аполитик Иури Воронов дыршьиижьҭеи. Иури Воронов иҳаҭгәын аҿы ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа, аԥыза-министр Артур Амқәаб, аҵарауаа, Иури Воронов иҩызцәа. Сентиабр 11 рзы акультуратә центр Москва аҩны аҟны иаартын Аԥсны ақьырсиан баҟақәа рфотосахьақәа рцәыргақәҵа. Уи аҭаҩцәа ирылшоит иргәаԥхаз асахьақәа раахәара. Аиҿкааҩцәа абасала идырҳауа аԥара иӷару ахәыҷы рацәа змоу аҭаацәарақәа ацхыраара рыҭаразы рхы иадырхәоит. Ацәыргақәҵа аус аулоит мызкы аҩныҵҟа. Абри аамҭа иалагӡаны аҳҭны ақалақь ауааԥсыреи Аҟәа асасцәеи уи аҭааны аекспонатқәа архәара рылшоит. Абасала ибеиан иалаҳкааз ари амчыбжьазтәи ажәабжьқәа. Уажәы ҳаиасып ҳтема хадахьы. Иахьа Аԥсны аҳәынҭқарра акультуратә ԥсҭазаараҿы иҵоуроу аиҭакрақәа маҷымкәа мҩаԥысуеит. Аконцерттә, театртә усбарҭақәа аизҳара амҩа иануп. Еиҿыркаауеит афестивальқәа, ицәырҵуеит иҿыцу акультуратә хаԥшьгарақәеи акциақәеи, аҭоурыхтә ҭыԥқәеи аҭоурых-культуратә ҭынхақәа рыхьчаразы апроектқәа здырхиоит. Ҳаиҩызаратә ҳәынҭқаррақәеи ҳтәылеи акультуратә еимадарақәа рыбжьарҵоит. Акультура аҭыԥ ду ааннакылоит аҳәынҭқарра аҿиараҿы. Уи атрадициақәеи адоуҳатә беиарақәеи реиқәырхара иахьацхраауадагьы, ҳтәыла аекономикатә ҿиаразы аҵак ду змоу ихырҳагоу акы акәны иҟоуп. Ари атема иаҳа инарҭбааны алацәажәаразы ҳара ааԥхьара иаҳҭеит аҵареи аҭҵаарадырреи акультуреи рызҵаарақәа рзы Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариа. Бзиала шәаабеит. Шәара жәбааит. Владимир Константин-иԥа, ихыркәшоуп Аԥсны акультура актуалыртәреи аиқәырхареи ҳәа зыхьӡыз астратегиатә сессиа ҩымштәи аусура. Абри аҩыза зымҽхак ҭбааз Урыстәылатәи специалистцәа злахәыз асессиа Аԥсны амҩаԥгара ахшыҩҵак аԥшьызгада, уи ахықәкы, насгьы шәаҳзалацәажә шәара уи шәшазыҟоу. Ҳәарас иҭахузеи, ари астратегиатә сессиа ҳәа ахьӡырҵеит, егьиашоуп иара, избанзар иаԥшьызгазгьы дара акультура министрра роуп, ҳкультура министрра. Ҳәарас иҭахузеи, уа дара уажәы русушьа зеиԥшроу ала, ҟазшьа амҽхак шоу ала, Москва, Урыстәыла аимадарақәа бжьарҵеит. Урыстәылатәи акультура министрра, Москватәи ақалақь Москвеи, Москватәи аобласти ирыҵанакуа акультура хаҭарнакцәеи ҳара ҳкультура министреи аимадара бзиа рыбжьоуп. Уаанӡагьы ирыбжьан, аха уажәы иара Медински иҩаӡара аҟны, ихаҭыԥуаа рыҩаӡара аҟны Эльвира Анатоли-иԥҳа ацәажәара дуқәа ҟалҵеит. Аплан рыбжьарҵеит. Уаанӡа дцахьан, ишыжәдыруа еиԥш, абас иахьа имҩаԥгатәу, уаҵәы имҩаԥгатәу, уаҵәашьҭахь имҩаԥгатәу ҳәа, абас аплан шьҭыхны илыман, убри инақәыршәаноуп абригьы шыҟалҵаз. Сара сгәы иахәоит саӡәыкны, избанзар гастрольтә программақәа акуп, ақәгыларақәа, асахьаркыратә қәгыларақәа, атеатрқәа реиҭанеиааира, ашәаҳәаҩцәа реиҭанеиааира, асахьаҭыхыҩцәа реиҭанеиааира, уи зегьы аҭахуп. Аха иҟами абри ихымԥадатәу, зымҽхак ӷәӷәоу, зыда ԥсыхәагь ыҟам ахырхарҭақәа, убырҭ ируакны иазырыԥхьаӡеит аҭоурыхтә, культуратә ҭынха ҳәа ҳзышьҭоу ҳбаҟақәа, хаҿырбагас, ҟазшьарбагас ҳмилаҭ ирымоу, ҳҭоурых ӡыргагас иамоу, Убри анаҩсан акино аҭоурых, акино аиҭашьақәыргылара, Аԥсны акинематограф аиҭашьақәыргылара, уи акинематографгьы иаалырҟьаны иҟалаз акы акәым. Ишыжәдыруа еиԥш, нахьхьи Патеи-иԥа ихаан аахыс Дырмит Гәлиа даналагоз инаркны ивагылаз, инадыркны Миха Лакрба акино аганахьала иҟаиҵоз жәдыруан, егьи абарҭқәа ҳамоуп ҳара, аха иахьа амахәҭақәа урҭ баартә, амҽхак урҭ баартә алшара ыҟоуп, аха Урыстәылатәи аҟазацәа ҳацҳмырхраакәа ицәгьахоит хәыҷык. Убри аҟынтә уи иазгәарҭеит амедиа мыругақәа русура, аинформациа аганахьала. Асессиа аҩымштәи аусура иахшан хыхәҭакны, иааркьаҿны акәзаргьы, хәҭа-хәҭала урҭ шәырзааҭгыл. Ахырхарҭақәа секциа-секциала иԥыҵәҵәаны иҟан, имҩаԥысит аԥхьатәи аилатәара ду, уаҟа иазгәаҭан ҳаԥсуа культура аҿиашьа амҩақәа, атенденциақәа, иазгәаҭан иҳалшо, иҳалымшо. Убри аҟынтә сгәы иаанагоит, ари шьаҿа ӷәӷәоуп идуӡӡоу афорум аиҿкааразы, акультура иазкны, акультура аҿиашьа амҩақәа ирызкны ҳаԥхьаҟа иазгәаҭоуп, ҳаԥхьатәи ашықәс инаркны, абас аизара ду аҟаҵара. Ари уи ҽазыҟаҵаратә шьапықәыргыларҭак иаҩызан, абас ала сахәаԥшуеит. Са сганахьала асекциақәа рҿы еихсыӷьра ақәӡамкәа аус руит, ауаа аднагалеит. Ус аформа азҳәа акәымкәа, аҽраԥшра азҳәа акәымкәа, аспециалистцәа адыԥхьалан Москвантә, егьырҭ ақалақьқәа рҟынтәи аспециалистцәа ааган, експертцәа ааган. Убырҭ иаҳдырбон ихадароу ҳазҵаарақәа рҿы шьаҿақәас иҟаҵатәу раԥхьа. Убра излацәажәоз атемақәа рахьтә реиҳа ҳара ҳтәылаҿы зҿлымҳара аҭатәуп ҳәа ишәыԥхьаӡо иарбану? Иахьа ҳәарас иаҭахузеи, ҳҭоурыхтә культуратә баҟақәа реиқәырхара зегь раҳа ихымԥадатәу, иактуалтәу акы акәны иҟоуп, избанзар, ҳара ҳқьырсиантә культура нахьхьи аахыс иаауа, 1200, 1500 шықәса, 2000 шықәса иреиҳау зықәра-нҵыра, абарҭ реиқәырхара амҩақәа, ареставрациатә усурақәа, сеидру, рымҩаԥгашьақәа, уажәы адунеи аҿы ирацәоуп еиуеиԥшым амҩақәа, аҟаҵашьа формақәа, арҿиашьа, аиқәырхашьа, убырҭқәа зегьы ҭҵааны мҩак азыԥшаатәуп. Убри аганахьала ахшыҩ еимдара иҟаз, уи аԥышәа здыруа иахьатәи ҳара ҳҟазацәа рԥышәа еимдара акраҵанакуеит. Нас атехника аганахьалагьы ԥхьаҟа ицахьеит ари аус акыр. Ус жәытәла мацара иауам, ажәытә иаҿатәи еиҿыбааны абас ала аус утәуп. Шәахәаԥш, ҳара ҳбаҟақәа, ҳаԥсуа ҳәынҭқарра аабатәи ашәышықәса инаркны наҟ 200-300 шықәса инаскьаз, зҭоурых ӷәӷәоу, здац-ԥашә ӷәӷәоу, убри иацҿион ҳара ҳқьырсиантә культура. Иахьа аӡәгьы имҳәароуп, уи шьҭа ажәытәра иагеит, аҭоурых иагеит ҳәа, аҭоурых иамгаӡеит, уи иахьагьы ицәажәоит уи аҟазара. Ицәажәоит бызшәа хыркыла, бызшәа ҳаракыла, шәахәаԥш Пицундатәи, шәахәаԥш Мықәтәи, шәахәаԥш Лыхнытәи, шәрыхәаԥш Драндатәи абаҟақәа, Бедиатәи, шаҟа иқәуԥхьаӡараны иҟоу иара, Цандрыԥшьтәи, зынӡаск зышьҭамҭа макьана цқьа ицәыргам шаҟа хкы ыҟоузеи, аусутә дуӡӡа ҳаԥхьа ишьҭоуп, уи ҳа ҳамацара ҳамч ақәхаӡом. Ари иаԥсуа милаҭтә культуратә ҭынха мацараны иҟаӡам, адунеитә культура иахәҭакуп. Иара абри азхаҵара ҳәа ҳазҿу, Аԥсны азхаҵара, ҳәынҭқарра азхаҵара, иадҳәалам џьаҳшьоит, аха ишиашоу иадҳәалоуп иара, избанзар, аҳәынҭқарра, амилаҭ рхаҭара аназхарҵо, рҳәынҭқарратә шьақәгылашьа аназхарҵо, убри аҳәынҭқарра ахьынтәаауа, ахьыԥшымра ахьынтәаауагьы иахәаԥшуеит адунеи аҿы иахьа. Акыр излахәаԥшуа, шьақәырӷәӷәаганы, ршаҳаҭганы иҟазар, иҟоу ҳабаҟақәа роуп. Акыргьы иҳамаркхьеит ақырҭқәа, дара иртәушәа, егьиушәа инарҳәы-аарҳәны аҭоурых даара ԥаршеи аларгалахьеит, аха ҳара ҳҭоурыхтә баҟақәа, ҳара ишаҳтәу шьақәзырӷәӷәо адокументқәа даара ирацәоуп адунеи аҿы, уи макышьа амаӡам, егьа анс рҳәаргьы, ас рҳәаргьы, наҟ иамышәшәаны икаԥсоит ани ԥаршеила иаларгалаз. Аҟынтәи аӡыргарагьы аҭахуп иҳамоу. Аиҭашьақәыргыларагьы аҭахуп, ареставраторцәа ршкол, ҳаԥсуа школ еиҿаҳкаароуп. Нахьхьи Киев ицаны ишьақәзыргылоз ауаа ҳаман усҟан, иаԥсуа византиатә елементқәа ыҟан ҳҳәоит, аха аԥсуаагьы алахәын убра. Аԥсуа дызлахәымыз абаҟақәа дыргылаӡомызт, избанзар аԥсуа ҳәынҭқар ирҿиоз аполитика ашәшьыра иҵагылан акәын урҭ зегьы-зегьы шаауаз. Убри аҟынтә иахьишьҭырхуа азҵаарақәа, акәамаҵамақәа зегьы аҭахуп. Абри концепциак аҳасабала иара убри ҳҭоурыхтә баҟақәа реиҭашьақәыргылара, убра убасҟантәи акультура еиқәханы иааиз аиҭашьақәыргылара, уи мацара акәым, иара 20-тәи шәышықәсаантәи абаҟақәа ирыхьуа ҳамбо ҳалашааԥшуа, хәыҷык аԥсы қымқымреи, абас иҟоу арыцҳарақәа ирхырҟьаны, ана ишаабо иԥыххаа ишьҭарҵоит, ана ишаабо лабҿаба инаҳампыҵышша ицоит, аҩнқәа, аҩны хазынақәа, ақьырсиантә архитектура, иахьатәи архитектура, иахьатәи шуҳәо, даҽа шәышықәса рышьҭахь уи ҭоурыхтәны иаацәырҵуа абас иҟоуп. Даара кәамаҵамала игәаҭан, ишәа изеикапанны изызнеитәу азҵаароуп. Аҟынтәи сара абри иаҳа иалыскаауеит, ҳәарас иаҭахузеи, акинематограф азҵаарагьы даара акраҵанакуеит. Хәыҷы-хәыҷла, хәыҷы-хәыҷла, ишыжәбо еиԥш, аԥсуа кинематографгьы шьҭыҵуа иалагеит. Ана ак цәырҵит, фильмк ара ак цәырҵит, ара ак цәырҵит, аха макьана еизакым, асистематә ҟазшьа амам, убригьы аус здаулаша акоуп. Иара аҵыхәтәантәи аамҭа азыҳәан акинематографистцәа дуқәа раара, иара ҳа ҳтәқәа урҭ уи иахьалахәу ҳрежиссиорцәа, ҳасценаристцәа цәырҵуа иалагеит, арежиссиорцәа ҿарацәа, кинорежиссиорцәа цәырҵуа иалагеит, Москва иалгоит, Санкт-Петербург иалгоуп, анцәа иџьшьаны, уигьы еиҵаргылатәуп абиԥара, избанзар, уигьы ҟазара дууп, ҟазара дууп. Уажә исҭахын абри ҳазлацәажәо атема иазку анҵамҭа ҳаицахәаԥшырц. Ҳахәаԥшып. Аԥсны акультура актуалыртәреи аиқәырхареи ҳәа хыс изауз астратегиатә сессиа аусура иалагеит сентиабр 8 рзы. Уи мҩаԥысуан ҩымш Иван Папасқьыр ихьӡ зху амилаҭ библиотека ахыбраҿы. Асессиа еизнагеит аҟазареи акультуреи знапы алаку иналукааша аԥсуа-аурыс специалистцәа. Ирылацәажәон асоциал-культуратә ҿиара азҵаарақәа. Аиԥылараҿы иазгәаҭан акультура аҭыԥ ду шааннакыло аҳәынҭқарра аҿиараҿы. Асессиа рхы аладырхәит аҳәынҭқарра аиҳабыра, аминистррақәа, акультуратә усбарҭақәа, абизнеси арҿиаратә наплакқәа рхаҭарнакцәа, иара убас Урыстәылатәи аекспертцәа. Асессиа аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥган асекциақәа рыла аусурақәа. Аекспертцәеи уи иалахәызи ргәаанагара еибырҳәон иалкааз атемақәа рыла. Асессиа, хымԥада, ихҭыс дууп ҳАԥсны азыҳәан, ҳаԥсуа милаҭ азыҳәан, ҳҭоурых азыҳәан. Избан иоуп, ҳа ҳаҩнуҵҟа еиуеиԥшым аус мҩаԥгатәқәа мҩаԥаҳгоит, хымԥада, иҳалшо ала аус ҳауеит, аха уи анаҩсангьы иаҭахуп аԥышәа наҟ-ааҟ иумоу зауҳәауа, иҟауҵауа зауҳәауа, амала иугогьы уҵазҳәо ауаҩы дануоулак ибзиоуп. Ас еиԥш иҟоу аҭыԥқәа шамаха иҭбааҵәҟьаны, еиҿкааны уажәы ааигәа Аԥсны иҟамлацызт. Актәи асекциа аусура азкын итрадициатәу акультура аусбарҭақәа рыҿиареи рӡыргареи аҿари аҭаацәарақәеи рыҩныҵҟа. Аҩбатәи аҿы ирылацәажәеит аҭыхымҭақәеи акино аалыҵи дырбара зинла рҳәаақәҵара, атәылаҿы акино аҿиара ахырхарҭақәа. Ахԥатәи азкын аҭоурых-культуратә ҭынха аиқәырхареи уи аӡбахә аӡыргареи. Уи рхы аладырхәит аҵарауааи аҟазараҭҵааҩцәеи реиԥш аҭоурыхҭҵааҩцәеи архитекторцәеи. Акультуратә обиектқәа реиқәырхара азҵаарақәа, урҭ аус рыдулара аформат ҿыцқәа, аҩныҵҟатәи жәларбжьаратәи атуризм аҿиареи. Бедиатәи ауахәама еиқәҳархарц убри ҳгәы иаанагоит. Иҟаҳҵахьеит апроект. Иахьатәи ала даара иҽеиӡам, иашаҵәҟьаны, абаҟақәа реиқәырхара аус адызуло аҳәынҭқарра амч уи аҩыза ашалара рымаӡам, ԥшаалатәуп, убри иахаҵгыло. Сара сгәы иаанагоит, зегьы агәахәара роуеит иазхалазырхәыз. Иашаҵәҟьаны адырра ҿыцқәа ҳзааргеит, избанда ҳара ҳҟны уи аҩыза апримерқәа аамызт. Аҿыԥшыга ҳамоуп уажәы, Урыстәыла иҟарҵахьоу рацәоуп, иҟарҵамгьы рацәоуп, аха убри ҳаҿыԥшны џьара акахьы ҳкылсып ҳәа сгәы иаанагоит. Аԥсны акультура актуалыртәреи аиқәырхареи ҳәа хыс измаз астратегиатә сессиа хыркәшан аҩбатәи амш азы. Асессиа аҳәаақәа ирҭагӡаны ирылацәажәеит апроектқәеи аусмҩаԥгатәқәеи аминистрра ԥхьаҟатәи аусураҿы ахы ианархәаша. Уи атрадициақәа, адоуҳатә беиарақәеи реиқәырхара иахьацхраауа адагьы, ҳтәыла аекономикатә ҿиаразы аҵак ду змоу иацхраауа акы акәны ишыҟало. Абас еиԥш иҟоу аус мҩаԥгатәқәа ҳаԥхьаҟа атрадициатә шьаҭарыҭара шәышԥахәаԥшуеи? Атрадициа шьаҭа рыҭазар бзиоуп, избанзар абри акультура, амилаҭтә культура ахала ианҿио, иаҳҳәап, маҷк ианаҟәыҭхо адунеитә культуратә процесс ихьысҳанатәуеит. Еснагь абри аимадара ӷәӷәазароуп, аимадара еихсыӷьра ақәымзароуп, уи акы. Ҩба, абра уажәы абаҟақәа ҳәа зыӡбахә рымоу, ари иара иазкны азакәанқәагь ыҟоуп апарламент аҿы. Ааигәа Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Џьумка-иԥа Ҳаџьымба абри аӡбахә ала иадгалан аҵарауаа, иадгалан акультура министрра знапы иану администрациақәа реиҳабацәагьы адгалан аизара мҩаԥигеит. Уи ишышәгәалашәо еиԥш изызкыз убри акәын, абаҟақәа рыхьчара шырӷәӷәатәу, аԥҟарақәа шырӷәӷәатәу, насгьы адҵа риҭеит Аԥсны ахи аҵыхәеи Егри Ԥсоуи рыбжьара иҟоу иарбанзаалакгьы, шәышықәсас изтәызаалак, абаҟа, акультуратә, аԥсабаратә, аҭоурыхтә, изҳәаз еиԥш баҟа, ашәҟәы иҭагалазароуп ҳәа. Ашәҟәы иҭагаланы, иалкаа-алкаа-алкааны иахьа зда ԥсыхәа аҟам, уаҵәы зда ԥсыхәа аҟам, реиқәырхара аганахьала иҟаҵоу ашьаҿатәқәа ҳәа абас адҵа риҭеит. Адокумент ашьақәыргылара мҩаԥысуеит. Адокумент уаанӡагьы иҟан, ареестрқәа ыҟан, аха еиҭагәаҭатәуп. Избанзар акы бжьахазар ҟалоит, акы ацлазар ҟалоит, иаҳҳәап, ауахәамақәа, агьиқәа, аиҭашьақәыргыларақәагьы акык-ҩбак џьара-џьара имҩаԥысуеит. Аԥаралагьы алшара ҟалап сгәахәуеит, избанзар ус еиԥш аперспектива ыҟан избоит. Убри аҟынтә иахьа абри абарҭқәа зегьы-зегьы еихшьаалан, абарҭқәа зегьы ахәшьара рыҭаны имҩаԥызго аҵарауааи аспециалистцәеи Урыстәылантәгьы иалархәны, ҳаԥхьаҟа Франциантә иааугаргьы ҟалоит, Италиантәгьы иааугартә ҟалоит, избанзар аҽарҭбаауеит Аԥсынра, Франциа, Италиа, егьи ҳәа урҭ зеиқәысԥхьаӡо иарбан? Аԥсуа цивилизациа, аԥсуа культура адунеи зегьы иалахәын. Ара Генуиатәи афакториақәа ыҟан, араҟа Абырзентәыла иарҿиаз абаҟақәа, аха урҭ зегьы-зегьы аԥсуа культура иагәҭылакны ауп ишҳадаҳкыло, хазы иалкаан акәымкәа, Франциантәи, анинтәи, аринтәи, иахьынтәымаауаз дарбану аныҟәаҩцәа, убырҭ зегьы-зегьы рышьҭамҭақәа нрыжьит. Ус анакәха, ҳалшарақәа анеиӷьхалак, иахьа Урыстәылантәи иаҳаԥхьазар аспециалистцәа уаҵәы, уаҵәы ашьҭахь егьырҭ аҳәынҭқаррақәа, Европатәи аҳәынҭқаррақәа, сеидру, Азиатәи аҳәынҭқаррақәа рынтәи, Американтәи аума, иааганы, иҳамоу, иҳахӡоу абриоуп, иҳагу абриоуп, иҳаҵашәҳәо иарбану ҳәа ацәажәара дуқәа ҟаҳҵалар, уи аус иахәоит. Аха аамҭакала ҳа ҳус ҳара ҳаҿызароуп. Цәажәара цәажәароуп, аха абас хаҳәык, хаҳәаҩса хәыҷык иадамзаргьы, ишҳалшо ала, ҳагымхакәа ишьақәҳаргылароуп. Ҳанагхалак, хаҳәык ахьамшәаз, уа ушьҭан даҽа хаҳәыкгьы амшәоит, ушьҭан шьақәыргылашьа амамкәа инхоит. Уи ала ацивилизациа ашьҭамҭақәа аамҭа аԥшатлакә иаҳцәагар ҟалоит, даараӡа иахӡыӡаатәуп. Ацәажәара актуалра заҵоу астратегиатә ҟазшьагьы замоу убриоуп ари асессиа, ииашангьы иазгәарҭоит, убриоуп, џьоукы зны-зынла ишҳахьло еиԥш, азныказы иналаганы, нас адырҩаҽны акаҳуажәра мацара ахьиасуагьы уанҳахьлогьы ыҟами, ара мамоу, араҟа аҽынгьы, адырҩаҽынгьы, хымш-ԥшьымш абри аӡбахә ала архитекторцәагьы, асахьаҭыхыҩцәагьы, аҟазаҵааҩцәагьы, археологцәагьы, ҵарауаа иреиӷьу рхы адырԥсыла ишырҳәо еиԥш абарҭ апроблемақәа мҩак рықәҵашьас, ӡбашьас ираҳҭарызеи ҳәа, рхы-ргәы, рыԥсы, рыхшыҩ азкны иахьыҟарҵаз абри агәыӷра унаҭоит ҳаԥхьаҟа имҩаԥысуа иҵегьы амҽхак ӷәӷәахап ҳәа. Шәара акультура ахырхарҭала Аԥсны Ахада иабжьгаҩ иаҳасаб ала, хәшьарас иашәҭарц ишәылшои Аԥсны иҟоу акультуратә ԥсҭазаара? Сара сахьахәаԥшуа, акультуратә ԥсҭазаара иҵоуроу ахәшьара асҭоит. Гердер ҳәа иҟаз аҵарауаҩ, афилософ ус иҳәон: аҭоурых политикатә гәыцәс, политикатә гәаӷьс иамоу акультуроуп ҳәа иҳәон. Баша-машагьы имҳәаӡеит. Егьыс Гумбольдт ҳәа даан ҵарауаҩ дук, уи ус иҳәон, акультура қәыԥсычҳарас, ԥсыԥлагаҩагарас иамоу абызшәоуп ҳәа. Абри акультуратә еимадарақәа, акультуратә еиҭанеиааирақәа рацәаны иахьыҟоу бзиоуп, аха убырҭ зегьы анс акә, арс акә, ҳа ҳхатәы бызшәаҿы иара иамадароуп, аԥсуа ҳәынҭқарратә бызшәаҿы иара. Избанзар, абызшәа азҵаара хьыԥсаауа, акультуратә еимадарақәа реиҭанеиааира ихсыӷьра ақәымкәа ицо ианыҟалалак, ара хәыҷык аибакапанра азыҟалаӡом, абызшәа змадам культуратә хырхарҭа ыҟаӡам. Убри аганахьалагьы ацәажәара ҳаман ааигәа акультура министр лҿы иҟаҳҵақәаша ыҟоуп. Акультура, иаҳҳәап, аԥсуа литература иазкны, аԥсуа поезиа иазкны, аԥсуа драматургиа иазкны, ҳаԥсуа театр иазкны, иаҳҳәаша, иаауша, ҳмузыка, иахьатәи ҳаԥсуа музыка, ахәыҷтәы музыка угару, ҽак угару, ахәыҷтәы литература угару, даараӡа ҳахьеиҵахақәоу рацәоуп. Ҩнапыкла убри ҳҽадҳамцалар ада ԥсыхәа ҳамам, ҳинтеллигенциагьы алархәны, избанзар, ҳбызшәеи, ҳфольклори, ҳкультуреи, ҳдацԥашәи иахьыҟоу гәцара ҳамкыкәа хыхь-хыхьлатәи ҳазеиқәырхаӡом, аха егьыс абри, иаҳҳәап, акультуратә еимадарақәа ишьҭырхыз, иалыркааз ахырхарҭа даара иӷәӷәаны имҩаԥысуеит. Уи абри ҳгәаҟҵәаҟра, ҳҟабаӡыба, иахьа уахатәи ҳҟабаӡыба ҳалнагоит. Аекономикагьы даҽакгьы, даҽакгьы ҿиалароуп, аха акультурагьы ацыҿиалароуп, иацшьҭыҵлароуп, избанзар абри акультура аганахьала аимадарақәа хьыԥсааны ианаҟалалак, уи аекономикагьы ианыԥшуеит, ҽакгьы ианыԥшуеит, ус иҟоуп иара. Уи ҳа иҳазгәаҭаӡом, аха ауаҩы доуҳала деибаркуп. Адоуҳатә ԥсҭазаара, ауаҩы дгәаҟуеит, иахьа аԥара имамзаргьы ичҳауеит, имаҭәа ҩазазаргьы ичҳауеит, зегьы иреиӷьу иара изшәымҵозаргьы уигьы ичҳауеит, аха абни адоуҳатә ԥсҭазаара, акультура, абри анизымхалак ауп дыԥсылмыткәа даналаго, аҳауа анизымхо, убри аҟынтә шаҟа ицо-иаауа ҳа ҳтәқәа наҟ, уажә ҳаԥсуа театргьы Москва иқәгылоит, аҳәаанырцә даргьы иреиӷьу аҟазацәагьы арахь шаҟа иаауа аҟара ҳара иаҳзеиӷьуп. Сгәы иаанаго убри ауп, ацараарақәа, аиҭанеиааирақәа, еиҳарак иаҳҳәап, абри Нхыҵ Кавказтәи ҳашьцәа, дара доуҳала иаҳзааигәоуп, ԥшьала иаҳзааигәоуп, жьрацәа рыла зегь рыла ҳаимадоуп, ҳгәаҟра иалахәуп, ҳбзиара иалахәуп, ҳадиаспора амшын нырцә иҟоу, убырҭ рашәаҳәарақәа, рыкәашарақәа, нас ҳәарас иаҭахузеи, абри Урыстәыла дуӡӡа ахьынӡанаӡааӡо аҳәаанырцә аиҭанеиааирақәа цозароуп, аха зегь раԥхьа иргыланы ҳара ҳхатәы, абри ацәашьы кны аҵых далыхәхәа дышнеиуа еиԥш ауаҩы, абас ала ҳа ҳтәы аԥхьа иргыланы, ишьҭыхны, иҳаракны абри алашара маркьаҭақәа, абри ацәашьы маркьаҭақәа инаагалароуп, уаҳа ҽа ԥсыхәак амаӡам. Ҳара ҳкультура ауп иаазго иахьанӡа ҳҳәынҭқарра. Арепрессиақәа раамҭазы аума, даҽакы ианыцәгьаӡаз, ҳашколқәа анадыркуаз, ҳтопонимика наҵәаӷәа анахьыршьуаз аамҭазгьы ҳкультура аԥсы ҭан. Избанзар, ҳашәаҳәаҩцәа рашәа рҳәон, ҳпоетцәа русумҭақәа ҭрыжьуан, рырҿиамҭақәа ҭрыжьуан, седру, ҳсахьаҭыхыҩцәа рмольберт иацәхьаҵуамызт, егьа иуадаҩзаргьы зегь акоуп, ҳаԥсуа культура абас ибжьҿааны инымхаӡеит. Ҳахәаԥшып ҳкультура ҭоурых. Абриаҟара ашьаарҵәыра ишылагылазгьы, аҳәынҭқарреи ажәлари зегь акоуп, иара рышьҭамҭа ӷәӷәаны инрыжьит ишьҭыхны иназгоз ауаа дуқәа. Убри атрадициа, убри атрадициоуп, Кәыдры зырмақаруа мыткьал ҳәа макьана ҳназго, убри атрадициагьы ҳазхьаԥшлароуп, адунеи аҿы аҿыцрақәа иҟоугьы ҳазхьаԥшлароуп. Убырҭ еимаданы, еиҟараны шаҟа иҳазнаго аҟара ҳҳәынҭқаррагь ҳаранакуеит, адунеи аӡәы ҳаиҵахо ҳҟалаӡом, адунеитә культура ҳааваҟәало акәым, ҳагәҭылсын абас ҳҟалар ҳалшоит ҳара. Убри аҩыза адоуҳатә потенциал рымоуп ҳажәлар. Владимир Константин-иԥа, иҭабуп шәахьаҳзааиз, иҭабуп аинтерес зҵаз ҳаиҿцәажәаразы. Иҭабуп, абас акультура иазку адырраҭарақәа шаҟа имҩаԥыжәго аҟара, ҳаргьы иҵегь ак ҟаҳҵанда ҳәа агәаҳәара ҳауеит. Акыр иаԥсоу ҳахәаԥшцәа, ишәгәаласыршәоит, ҳара дсасны дшаҳҭааз аҵареи аҭҵаарадырреи акультуреи рызҵаарақәа рзы Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариа. Уажәазы абри ауп иҳалшаз. Иааиуа ҳдырраҭарақәа рҿы ишәыдаагалалоит еиуеиԥшым азҿлымҳара змоу атемақәа. Иҭабуп иҳахәаԥшуаз, ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәоит иааиуа амҽышазы. Абзиараз.